Amay kasubagong aga Hunyo 15 kan i-lockdown kan miyembros kan Highway Patrol Grupo HPG Bicol ang Camp General Simeon Ola para magkondusir ng checkpoint mismo sa laog kan kampo. Target kan operasyon na susugon kung may mga personahe ang kampo na may bayolasyon sa batas trapiko. Total na 8 persona na hilinganin pagbalgar sa ley. Tulong miyembro kan PNP, sarong miyembro kan Philippine Army, tulong empleyado sa laog kan kampo asin sarong may tuyo sa nasa kampo. Sigun sa pamayo kang HPG, kawaranin lisensya asin rehistro ang bayolasyon kan mga nagkadarakop. Pati na po rin, in-implement po natin ang traffic laws sa mga kapulisan po natin. Ito po ay in line with the 5 focus agenda of the Chief PNP po, yung under the integrity enhancement na dapat po ang mga PNP personnel ay tumutupad po sa batas trapiko, lalo po sa pagre-rehistro ng kanilang mga motor vehicles. Dapat po hindi expired yung registration nila, at yung mga dapat po may driver license, at dapat po lahat ng sakyan na nagagamit ng PNP personnel ay may mga naka-attach na plate number. Pagduduon kan opisyal, obheto kan programa na ipahiling sa publiko na patas ang HPG sa pagtaunin padusa sa mga may pagbalgar sa ley. Kaya parehong padusa man ang kahahampangon kan mga nadakop sa laog kan kampo. Gusto namin ipaabot sa ating mamamayan na ito po ay na hindi lang po kami striktong nagpapatupad ng batas trapiko sa sibilyan. Kanina, tulad po ng sinabi ko kanina, this is also implemented to the PNP personnel po. Tulad po ng ginagawa namin ngayon. Ininaan panduwang lockdown na pigkondusir kan HPG sa laog kan kampo. 15 persona nadakop sa enot na camp lockdown kan HPG. Mientras tanto, sa maabot na Hunyo 18, magkakaigwanin Fun Ride and National Advisory Group Highway Patrol Group in an HPG Ride for a Cause na mapuon sa Campo General Simeon Ola asin matapos sa Camarines Sur Water Sports Complex. Para sa mga maabot magbale, mag-contact na sa Facebook page kan HPG Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.